Attenzione, attenzione, attenzione La nome non ha fatto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha fatto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha fatto un ammurello La nome non ha fatto un ammurello La nome non ha fatto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha fatto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha fatto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha fatto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha chiesto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha chiesto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha chiesto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha chiesto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha chiesto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha chiesto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha chiesto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha chiesto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello La nome non ha chiesto un ammurello, ma come non ha chiesto un ammurello Grazie a tutti. Grazie a tutti.